Ya, tabi peninga selamat kitai betemu baru ba awak program Pengingat Tuai Ruai Rumah Panjai YouTube kitai tu ka sekali tu. Laban ne cherita pemati Raja Ular udah pus naka enam tusun aja nya alai kitai ka sekali tu mungkal siti jerita ka benama Berauh Umbang. Nyadi cherita tu dikirumka kaban tauka menyadi kitai mesti nulung Buddha ari Bintulu lalu utai ke dikirumka iya ngagai aku ba skrip tu endang utai ari sidi ari pansik ari giga iya empu. Laban ne mayuh orang nya tadi selalu ka saru penemu ngumbai Berauh ngumbang tu enggau siku orang ke nama beti nya tadi siku mensia. Tang uhh kita dalam cherita kitai ke tu nya anang enda mending ka enggau manah awak ka kita nemu dua iku mensia tu ukai siku mensia. Au nyadi sebedau kitai nya tadi ninga ka cherita tu ari pun iya. Aku enggai enda ngenataika jaku ari penulis skrip tauka cherita tu empu mesti nulung Buddha. Nya alai munyi tu ku jaku kenang ari iya deh sebedau iya ngepunka jerita Berauh Ngumbang tu. Tabi bala peninga tauka bala pemacha. Aku enggai enda dulu minta ampun. Enti sema jerita Berauh Ngumbang ke depan sia ditusun sereta ditulis aku tu bisi besibil mimit ari jerita Berauh Ngumbang di menua kita. Nyadi utai tu enda ulih sebaka magang laban ne Jerita Berauh Ngumbang tu jerita ke nyadi dulu kelia lebuh kiti Iban empai nemu nulis enggau macha. Jerita ke ditampung ngena mulut ari serak siti ngagai serak siti agi enda ulih sebaka magang. Inah cherita ke nyadi dipeda mata kitai empu deh tau enda sebaka dicheritaka surat berita. tauka perengka komunikasyen siti-siti. Jerita Berauh Ngumbang ke ditulis aku tu mayuh penatai alai aku bulih iya baka ari Batang Rajang, Batang Ai, Batang Layar tauka Seribas, Batang Skrang enggau Batang Kanyau. Ari nya aku milih jalai tengah lebuh nusun sereta nulis jerita Berauh Ngumbang tu baru. Awak ke iya enda kelalu berupai dipeda tauka didinga baka jerita Berauh Ngumbang ke datai ari siti menua tauka datai ari siti ai aja. Ya, nya alai nya meh kenang ari Mister Nalong Buda ngagai kitai bala mayuh tu iya ke gawa ba Universiti Putra Malaysia Kampus Bentulu Sarawak din. Ok. Nya alai benasit meh kitai tu tadi tetemu ka siku orang iya ke rajin ngereja pengawa mansik cherita tu dalam agi ngambi ke iya nya enda jauh besibil laban utai ke dipansik ditanya ke iya tu endang iya terus nuju ngagai orang ke endang nemu cherita tu ari munya lebih agi peturun uhh beti enggau berauh ngumbang tu tadi. Ok lengka ke jaku nya kitai lalu berengkah enggau cherita uhh berauh ngumbang tu ke depan sia ditusun ditulis ngalung anak Buddha ari Universiti Putra Malaysia Kampus Bentulu Sarawak Bentulu. Ya. Baka tu ko pun cherita iya. Enti kitai macha bup ke lama-lama ke ditulis niang Benedict Sandin ke nampung pengingat tuai ari Batang Saribas, Berauh Ngumbang tu suah dipegulaika sereta semampai dikumbai orang. Ke sama enggau Beti. Ari nya tadi pansut deh nama Beti Berauh Ngumbang dalam jerita tuai enggau tusut tuai Iban di Batang Saribas kelebih agi nya di Batang Paku siti sungai ke mati ari Batang Saribas tauka Batang Layar ku kitai Iban. Iya ke bendar beti ke bensumbar taja ngaka tajai gelayang enggau Berauh Ngumbang tu ukai siku mensia ke sama. Laban beti tu iya ke bendar iya tu anak Chundau seduai Beragai. Tang Berauh Ngumbang iya ke ka dikenang kitai tu nya tadi nadai ditemu sapa apai sapa indai iya. Laban iya ga endang anak diberi Kumang seduai Lulong ngagai enggau enggau chala ke deka dikenang kitai lenak agi ba jerita tu ke ujung lagi. Taja seruai tu sama raja berani tuga serang kiti Iban ke bela tampak rita pegari nama seruai iya enda sama asal penatai lalu ari sukut umur Berauh Ngumbang tu mega tuai mimit ari Beti. Siti agi mayuh mega jerita tuai ari Batang Saribas madah ke beti seruai Berauh Ngumbang tu sama tujuh kali bebini sereta tujuh kali balu. Naka ke kala didinga enggau dibacha penulis. Berauh Ngumbang sigi amat tujuh kali bebini sereta tujuh kali balu. Lima di Merakai, dua di Sarawak. Tang beti semina tiga kali aja bebini sereta tiga kali mega iya balu. Beti bebini sereta balu ke Duri, Remampak enggau Remias. Enggau Duri, beti beranak ke Talak ti nurunka sida Unggal Akum sereta Barau Gelayan. Enggau Remampak, Beti beranak Kerawas enggau Telajan ti nurunka sida unggal aku Lipa Nyawai ari Tanu, Betong. Anak Beti enggau Remias pai ulih sidi abis. Penyaru pasal Beti enggau Berauh Ngumbang tu lalu ditampung penulis ke dudi-dudi nyengkaum penulis ari luar Sarawak ke ukai bansa kitai Iban. Enti kitai berati ke bup sereba reti en Iban English bansa Iban. Enti kitai berati ke bup tu tadi iya nya siti dictionary en Iban English dictionary ke ditulis Mister Anthony Richards beti enggau Berauh Ngumbang tu agi dikumbai orang sama. Laban ba lambar ke 43 dalam bup nya, dia deh Mister Anthony Richards bisi nulis munyi tu, Beti Berauh Ngumbang, an ancestral hero. He was found abandoned as a child. He had children in the Ulu Ai by Berdai and other wives. But finally married Riti in the Sekrang. There he saved her father's house from a band of raiders and for a long time successfully resisted the Brunei Malays. Ya enti iya ke tu tadi dikalih ngagai jaku kitai meh. Kurang lebih munyi tu iya. Mister Anthony Richard tu nya uhh ngena jaku orang putih yen tadi tang kitai nyalin ka jaku Iban. Maya iya agi mit beti berauh ngumbang tu deh temu apai enggau indai iru iya ditinggal ke orang ba kerangan. Iya enda temu penatai enda temu sapa apai enggau sapa indai iya. Iya bisi anak dulu di Batang Ai enggau Berdai sereta anak bukai enggau bala bini dulu iya. Ke pengujung iya, iya bebini ke Batang Sekerang jadi enggau indu ke benama Riti. Lebuh ke jadi enggau Riti. Iya udah ngetanka rumah panjai entua iya ari ke dalahka munsuh sereta dilanggar munsuh di nama nya ngetanka menua Skrang ari ke dipasuk sereta dikuasa Laut Brunei. Nyadi ba lambar ke 47 Mister Anthony Richard bisi nulis munyi tu mega Beti an ancestor of families in the Undop, Skrang and Saribas usually known as Brauh Ngumbang and said to have come from the Kantu about 16 generation ago. The name may be been borne by several, for some say that he was son-in-law to Jelian and others that he was father-in-law to Jelian because Jelian's wife, Tiong, was Beti's daughter. Nya alai pia ga enti iya di kalih ngagai jaku ketiban ke lebih menyetu ga utai ke tulis Mister Anthony Richard ke uhh ke sekali tu. Beti ti nurun ke Iban ari Batang Undop. Batang Skrang enggau Batang Saribas tu tebilang agi disebut orang Berauh Ngumbang sereta dipelaba ke datai ari Batang Kantu 16 serak tubuh ke udah lalu. Nama beti tu engka suah dikingat ke orang laban bisi jerita madah ke iya tu tadi menantu Jelian lalu bisi mega jerita madah ke iya entua Jelian laban tiong bini Jelian nya anak beti. Beti berauh ngumbang ka dikenang tauka ditampung mesta Anthony Richard tu iya ke bendar iya. Endang tuai tuga serang ke benama Berauh Ngumbang lalu ukai beti laban Berauh Ngumbang tu meh laki Berdai anak Jelian seduai Tiong sereta mega laki Riti anak Galau Buau Nyada seduai Chandu ari Enteban Batang Skrang. Beti apai tiong iya ke bisi da pansa kenang Mister Anthony Richard ditu jauh bendar limpang ti iya da kumbai kitai beti berauh ngumbang. Laban beti apai tiong ke besumbar merebai panjai kerekai nya tuai bansa kantu iya pengegai iya ke megai menua kantu di Batang Panang. Batang Kantu, Batang Merakai enggau Batang Kedumpai di Kalimantan Barat, Indonesia ke diatu. Nyadi, beti merebai panjai kerekai tu entua Jelian sereta aki Berdai bini Berauh Ngumbang. Ya, bisi nangkap kita cherita tu. Ti kita enda berati ke bendar nya tadi aaa. Asai kaka bebelit asai enda tang enti kita berati ke ninga ke lubah kita ninga iya baru kita nangkap lebah lebih agi entara uhh kantu ka benama eh ka bensumbar nama tadi merebai panjai kerekai tu. Entua jelian sereta aki berdai. Bini Berauh Ngumbang. Nah. Ha? Jerita tuai ari Batang Skrang nyemetak bendar madah ke Berauh Ngumbang enggau Beti tu ukai siku mensia iya ke sebaka. Beti anak Chundau seruai Beragai. Ka mega tebilang disebut orang Beti laki duri iya ke bendar nya tadi bensumbar taja ngaka tajai ngelayang. Lalu ukai bensumbar berauh ngumbang tauka berauh ngumbang baka ke suah didinga tauka suah dibacha kitai ngelama tu. Nya ku iya bida iya entara beti ke bensumbar uhh tajai ngaka tajai ngelayang tu tadi dah enggau berauh ngumbang ke bendar. Iya ke enda temu penatai ukai kitai mensia berauh ngumbang ke bendar laban iya betemu enggau. seruai chala tu maya seruai nya beribun mansai ba sungai kenu ku jerita. Yang berbahagia Dato Sri Edmund Langgu anak Saga ke udah mansik jerita tu enggau silik kenyau ari taun 1963 suba ngagai taun 2006. Kering bendar nyukung pengingat sida ketuai ari Batang Skrang sereta meri sadang awakka jerita tuai enggau tusut tuai ti bekaul enggau beti berauh ngumbang di Batang Seribas diadu ke baru. Bup jerita beti laki duri iya nya beti ke bensumbar taja ngaka tajai ngelayang ke chukup lenak sereta chukup pansik bisi udah ditulis siku ari peturun beti seruai berauh ngumbang empu iya nya unggal aku Mister Barau Gelayan lalu dichelak sereta dikeluarka Pegari Iban Production dalam taun 2016 suba. Ngalai udah kitai macha bup jerita beti taja ngaka tajai ngelayang tu nya baru kitai amat nemu beti enggau berauh ngumbang tu ukai siku mensia ke sama laban jerita seduai iya betemu sereta bekelala bisi dikenang dalam bup nya lebuh beti tu datai ngesah sida galau iya nya buau nyada ke dialah ke balai chagik ari Bukit Lingga. Agi nampung pengingat tuai ari Batang Skrang. Beti taja ngaka tajai ngelayang tu kala bebini jadi enggau duri. Remampak sereta enggau remias. Iya jadi enggau remampak laban dikena ngamatka semaya indai remampak ke benama Dimah ti madah kediri deka bemenantuka sebarang orang ke ulih munuh tuai Beketan iya ke benama Penginyum. Laban ne Penginyum tu dulu mungkal nanjal bansa Iban munuh apai Remampak ke benama Nunung. Lebuh balu ke Remampak beti bebini baru jadi enggau Remias anak Umbong Dinggai tauka Manang Jegung ari Batang Skrang. Maya ke jadi enggau Remias tu beti endang udah tuai bendar laban ne ngeli iya endang udah rarah mega lalu buk iya nadai tinggal selambar. Taja pia iya gayu amat laban ne Remias mega dulu parai ari iya. Ya uji kita limpang ga dulu da ngenang pun jerita beti ke bebini jadi enggau remampak. Nyadi dalam menua Batang Bai di Enteban Skrang bisi disiku raja berani kitai Iban ke benama Nunong. Nunong tu endang tuai ke ngempung rumah panjai orang di ulu Batang Bai. Lebuh kelepa pengawa Nunong tu rindu amat begiga ke jelu begiga ke burung sebelah kampung dalam babas din. Nyadi sekali ku jerita lebuh lepa pengawa umai dia di Nunong lalu ngaga sabar panjuk iya. Iya berengkah ngaga sabar ari menua ke dikumbai Lubok Lelabi Lubok Lelabi Bungkuk pia ku iya. Ari ulu rumah sida iya di ulu Bai Mimit. Ari nya sabar nya tadi digaga lalu niki ngagai tinting temedak upang melunggang ka sepiak ngagai tinting sekuap sereta lalu ngagai Sungai Ripong dalam menua Sekulam ke diatu. Ari Sungai Ripong iya ngaga sabar nya melunggang Sungai Liu lalu netak Sungai Belatik dalam sekulam. Dia baru sabar inya tembu. Panjai penapa tu enda nemu berapa mata panjuk iya nih ngemanjai nya. Pemanjai sabar iya ku jerita bisi setengah hari iya empu bejalai ngabas nya. Ni nya panjai nya neh. Lebuh nunung ke baru ngentak ke pun sabar dia iya ninga jeritan Jaloh iya nya kikih. Nya alai ninga burung nya tadi lantang endar ati iya laban ne burung jeritan tu burung manah. Ke madah ke iya enda lebu. Udah semua panjuk yen tadi detan iya nunung lalu mulai kediri ke rumah. Pagi siti nunung nguji ngabas panjuk iya. Datai iya ba pun sabar alai panjuk iya keterubah peda iya ke kasak ruai. Abas iya siti nangkan ke nya peda ke kitang ga sengayan. Abas siti nangkan ke nya peda merebap ga sempidan. Abas siti peda ke kejuk ga kaki pelanduk. Nyau ka semua mata panjuk iya tak nyintak magang pagi nya. Nunung pa naka pengaga ati iya pulai laban basung ke debai iya tadi nyau penuh laban burung enggau jelu. Nyadi ari siti nunung pan uhh lalu ngabas panjuk iya baru baka nya ga berat ga pasung iya dema iya pulai. Laban ne nyungka semua mata panjuk iya nya. Nyintak magang-magang, nyintak jelu tauka burung. Ari siti baka nya, ari siti pan baka nya ga panjuk nulung nya tadi. Tanda lebu belama lebuh iya nya tadi ngabas panjuk iya selalu berat basung tauka ma iya dibai iya pulai. Nyau seminggu-minggu kedua minggu nunung ke ngabas panjuk iya endang tanda kala enda penuh basung bai iya pulai bulih jelu bulih burung. Nyadi pagi siti nunung nurun ngabas panjuk iya baru baka selama. Datai ba pun saban andal amat ati iya laban iya ngumbai panjuk iya nya. Bulih baka selama. Arap ati iya deka meda kaki sengir, kaki tang ba panjuk iya nya. Lebuh iya datai ba mata panjuk keterubah tadi dia iya meda utai ti nyelai bendar. Ulih panjuk sintak amba panjuk iya tadi ukai jelu ukai burung. Sekali tu panjuk iya nya tadi uhh ukai bulih utai ke disadang ati iya. Tang meh tak nyintak lumpung kayu. Punggu meh nya kini nyau kiti nyau ka kitang. Bau ra uhh panjuk inya tadi punggu tauka kayu nya nyau ka kitang laban tali panjuk inya da bau ra udah teringkas. Abas siti baka nya ga lumpung kayu ga ti ka kitang. Abas siti agi pan baka nya. Nya alai meda panjuk iya tak disintak orang lumpung kayu nya. Pedis diati nunung tu tadi. Nya alai iya nya lalu mutap ngeransi nyumpah orang ke beduan inya tadi. Laban ne dianggap iya nya sigi kereja orang. Kira ke enda patut meh punggu tauka lumpung kayu nya tadi tak nemu kena sintak amba panjuk iya. Nya kebuah nunung tu balat enda ringan. Ya nyadi uhh bala mayuh peninga ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu kitai ngetu au ba genteran tauka tusun ke satu ke sekali tu jerita Berauh Ngumbang tu. Kitai enda nemu nama kebuah panjuk nunung nya tumbuh tak nyintak kayu tauka lumpung kayu nya tadi. Sekali nya dikereja orang. Tauka antu meh kini enda nemu kitai. Nya alai anang enda ninga ke tampung jerita tu ba tusun ti kedua nangkan ke tu ila. Nya alai naka tu dulu kitai begulai ba jerita Berauh Ngumbang tu ke ditulis nyadi kitai nalung Buddha ari Bintulu. Ok naka tu dulu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 andan sapa nyengena ini indah lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. Ya.